Республикӑра пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке тапхӑрӗнче вӑрмансенче 19 хут хӗрлӗ автан алхаснине шута илнӗ. Инкек тухни 20 ытла гектар ҫӗре сиен кӳнӗ. Вут тухнин тӗп сӑлтавӗ халӑх асӑрханусӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. 2024 ҫулта Чӑваш Енре хӑрушсӑр хула аппаратпа программа комплексӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Вӑл пулӑшнипе тухма пултаракан пушарсен шучӗ чакмалла. Кӑҫал республикӑри вӑрмансенче пысӑк пушарсем тухман. Хӗрлӗ автан алхаснӑ лаптӑксене кӗске вӑхӑтрах сӳнтерме тӳр килнӗ. 17 пушар этем айӑпне пула шар кӑтартнӑ. Ҫакнашкал инкексен шутне чакарас тӗллевпе пушара хирӗҫ кӗрешмелли уйрӑм йӗрке тапхӑрӗнче тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттернӗ. Вӑрман хуралӗн инспекторӗсем 5 000 ытла рейд йӗркеленӗ. Вӗсенче саккуна пӑснӑ 71 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Йӗркене уяманнисем пӗтӗмӗшле 988 пин тенкӗ штраф тӳленӗ. 2024-мӗш ҫула лартакан тӗллевсем ҫинчен сӑмах пуҫарнӑ май вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешмелли тапхӑр пуҫланиччен вӑрманпа пушар техникипе хатӗрӗсен тата ку енӗпе ӗҫлекен бригадӑсен йышне ҫирӗплетнӗ кӑтартусенчен сахаллатмасӑр хатӗрлемеллине каларӗ Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсемпе экологи министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Хомченко. Юлия Адюкова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.